ole amasa in ba bia ka thon thu da khom channel chuanin chi bai kan han buk masale ve ka cheu ole vo in atang hian pasal tha thon thu kan ngai thatan le thei don ta he thon thu hi thon thu ngai nom tak mai nia aziak tu sang te aren thlei hian a thon thu te phal takamin chiar tir thina wangin achunga hian lom thu ka soi tak meu mewa min lo ngai thak sak le theu tur poin karon som cheu ani mi chung chuang mei thai lian bi ki fapa bung khat na dau khar ron chuk mal ro eng wangin nge kan ra tlan chan tur min lo chan khal ngota tin mong kung hnuai lama tang chuan an ron per thum hal pop popa mong ka lo thu dau kara mong tam chu a thip ngal thot mai voi thum lai among tama sai hlum chuan a ron deng thip thotin hlum cha thakek khoka in per ngat hi chu puitling tan po tor tham zet ani ve renga patling phan chang meu po sai hlum manga voi thum du to ka han in per to hi chuan chet zui le mai har khopa tor tham hi ani ve ani dau khara po chu ami tuya ta ngal fap maya nuai lama suk ena mong kung bula chuan bualung pasal tha phokhai fapa anni aya u de chun khu male athian te pathum chuan lo chau clear thapin chutia eng kho soi set lova anron per ngal pop chuan eng mi nge ania eng chung kwa atanga lo chor chuang nge ani po ain ngai tua man to lo rang takin ain herzui mopa chun khu ma te thian li lo ding tham lam hoi chuan asai rok her chu akwai kul ngal popa chuta rang zet hian sai hlum chu a thla zui ngal zot mai le mong zara tu khum vilik alu chau langa fu po per thel ngai mang lo chuan a hnuai lo ka om na lam hoya ron dak chho tham no pang pali te chu a per thel lo chiang khop mai chun khu ma te thian ho chala chuan sai hlum chuan a deng ri soka sai hlum ke chu a per dar chuai mai pok ne dau khara anga tuar chel ni ve hlom hek lo le te tuar chungin leya chuan an thal topa an chal domin rol top chuan an tab zui rong mai dau khara po chu muang changin mong kunga tang chuan a chuk thla zui ve ngala chun khu ma te thian ho na tuara tap chel chul te chu enga ma ngai lovin a ho san zui tamia among tama an ron perna natur ut chuan kalati har sa hle ani ti apen dana tang chuan alang reng mai an ron perna lai chu apuan hlimin arem manglo zet chuan a han thleka sai hlum pathumin aron fu na chu zung pui bok zet alian hian alo wal kwal kal hloma avun chia apil thot baka aduk thim khai mayani adu anga chakpo akal thei tak lova wangin kho chung alu meu chuan tu thuan eire hun vel zet alo ni to an in lampan chuan muang changin akal ve sela veng mor lama in roram ve to tak ding on laya chuan alun suita jing khu awara leilunga langta mo tia khan dau khara hian phan mual lama pan suita khania chun khu ma te thian ho lo lan ma khan wa hui rual lo kai ma sa jinga mi wa hui pali lai alo per thlaman to chu anu ne na an voi khat e chu atling zan nge chun khu ma te ho po phan muala mong chang tur ve thawaron thok chuakin an tho hun chu dau khara tho hun nen in ang thuak ma se mania phan muala jingkar ma taka kal chu an ngam ve lova wangin an thian ho an in som khoma chu wang chuan dau khar a in mong omna kha an thlen har pha ani chutia an mong chan tur lo chan khal tu chu dau khara ve morami mei thai pilian bi ki fa pa ani ti an han mu khan an zuam zong takle angam thua po an ngam em an du an tir kwal le an hnuai en em ani ti an han mu khan
eng kho soi set lovin do khara chu an ron per zui tamaya thu buai hla buai a po la don sela mei thai fa pa ai chuan kho khat pasal tha fa pa le kho tlanga po din mun thalua pha fa te chu an chana thangei don ti an kheve veka zuam takin do khara thu tha hle lai chu an ron per zui ta mia mai kha ani ma se an rin lo takin nau pang doi sep le ai nau zok te po ngam lowat lan che duai thin do khara chuan alo per let ve ta se mai sia an chala sai hlumin a fu na du kwal rui le pong lung mai dom chung chuan kho chung lama chuan an ron let ve le ta ani an ina thlen nu chuan do khara nu chuan a fa palo ho chu lo chon vatin tai te I lo ho ta ani mo hei tu thuan ei ka lo tum me ka ron ei ve ngal ro I lo ho ma boka voin chu lo lama kan pani in kan kal don nia han ti suin do khara po chuan alu alo bukhat ringota a ipte atang chuan a wa hui per thlak chu a han phora tap chaka chuan han the thla in a sawa ve ipte bang tur a han kalson le chu anu chuan tai te na inem ni ikal dan khani danga wa anglo ve aron ti ta chat amai anu hiat lo turin in thupatum viau na mani fa te na chu anu chuan alo khe chiang ro pui mai si do khara po chuan azep thei talawa sawa achan laya chun khu ma te thian ho an lo kal thu le engma po soi lawa an ron per ngal ngot thu chu a soi tange nge a per let ve ti pheizong a soi lang du lem lo chuta anu chuan a puan ven chu phel dul sakin among tama an per na lai chu a han en saka pilian bi ki chu a chek zui tlak mai tai te I valai nat om tak em ve o ipa in min thi san ma hi zong a poyan I hi mi mu sit le en dong tuara I hun I mang tur hi ka ngai tua ngot po in ka lunga oi theilo mei thai fa mai ini sia pasal tha phokhaya fa te chuan an zuam hle che ani chu ti in amit tui chu a ru fa pa do khara chuan kanu ana hleinem he tiang reng hi kan ni bik lawang dam te kan om te chuan kan la tlang wal ve anga heng mi thafa te zong hi kala khumang ati mek lai chuan an kot zola tang chuan pasal tha phokhaya o ngei mai chuan por set mai hian do khar nu chu I du lo chuan arang takin ron chuak te aron ti tamai chu vele pilian bi ki chu rang takin pon lama chuan a chuak ngala an kot kai zola pasal tha phokhaya thin rim mit sen ruma lo ding le abula afapa chun khu ma te thian ho chalwung pong lua lo ding te chu mu ngalin thu pha choi o dak mai hian pasal tha eng ti zia nge ni tangai le in poi kan soi palem ni a han ti deka pasal tha phokhaya chuan do khara churon chhuati ro poin soilo nanga lo hriat ve tura omlo ifa pa khana hriang chu a han ti le khura chu ti lai chuan do khara chu pon lama chuan ron chuak ve in phokhai thinarim chu lu ka chuan aron lon chawa anu bula ron ding ve che do khara bana chuan manin kai ten a chuan a hnuk thla zui dora do kara chu atlu thla hon mai pilian bi ki chuan eng ti zia nge ni tangai chuna pa zangai te khai ti in a zui ngala pasal tha phokhayan do khara aman na kut chu zuk vuan ve in phokhaya chuan lo in rol ve su ti pain akut veilam chuan pilian bi ki beka chuan a han beng zui chor maya pasal tha than kin zet to in a han beng chor mai chu mei che om nem tan chuan ator tham em boka pilian bi ki chu a pai chona an lu ka ban chu a chal chuan watau chorin a chala tang chuan thi sena ron luang chuak ngal zoi mai
nu mangai na chuan a fapa chu ti tak adim lova phokhayan a han khai phar dor chungai ngam mol hek lo le chuna pa enge mo kan ti sual tak le za ngai ram te ti pain phokhaya chu aron pan le a phokhaya chuan kiang ro ka ti pain alo vai son le dora pilian bi ki chu an tual chara chuan tlubok khup thorin ti the nei lo zia a in hre chiang ta ania thopo tho chuak to lo chuan amit tuya far zoi mai ani phokhaya chuan do khara chu an mani ko zola chuan din tirin a fapa chun khu mate thian li lam chu a han hoi huta perro ati tamai le chun khu ma chuan apa mi zia a hre chianga apa soi ang chuan ti lo chi ani lo ti po a hre chiang kheramai chu wang chuan a sai ro kher chu a kuai kul ngal popa do khara na ka chuan a han per thum zui pop maya midang po chuan ron per zui ve ngalin mun le muna mi pali in an han per ron zet chu nau pang mai tan chuan han tor zo chi ni hek lo le do khara chu lei chara chuan a thal topa amit tui tlangal zoin ta ero zong a tap ri hau lo chu ti lai chuan pilian bi ki chu ron tho chuakin a fapa le tlureng to chu an per non le hlavin aron bo phei ropa chuna pa za ngai lul te za ngai ram te ti angen lomin he ti lai hian bual lung mi pui te po pilian bi ki tap thom le pachang thin rim rol chu hria in an ron pung khom lai to pasal tha phokhaya fapa chun khu ma le a thian ten mun le muna do khara an per thum pop lai po chu an ron mu ve veka pasal tha phokhaya chuan bual lung mi pui lo pung khom te chu han mel kwalin he mei thai fapa do khara hian ka fapa le a thian te ra tlan chang tur kong laka lo changin sai ro kherin alo pera aron tlan ho san zui le tangala he tiang nau pang sual hi tu ma in a thawang lo hau suang cheu a tan zonga thulo chak chuak emo an lam tangin omemo ani chuan pasal tha phokhaya in do ti na ani mai a han ti huta in herin an in lampan chuan akal zui tawang wanga bualung mi pui te chuan mei thai fapa do khara nau pang doi zep tia an soi thin a ai naw fe te po ngam lova an du an tir kwal thinin chun khu ma te thian ho chu lo changin alo per ngot ngam ring an om hau lova ma se an pasal tha thu han vuak thak kha an khethewa pasal tha phokhaya kal zonga tong kam thla tu ni ai chuan ngoi mai chu a tha zo ka ni ti la tu ma in an hai hek lo ngoi rengin pilian bi ke te nu fa chu an trin san duaka tu ma han boi pui zui ngam po an om lo va ni pere chu tia mi pui an trin dar nu chuan pilian bi ki po chu ran tho chuakin a fapa do khara chu in chung lama chuan a kai luta atak samun riat laya sairo khera per na chu ana thokhatani ti hai rual lovin do khara po chu akhua sik zui ngala amit tui chu atla zai reng poka chu ti chung chuan rol cho in voi te khat ma atap hau lo thung pilian bi kitan po afapa chu han fe san chi ni to bi khek lo le ina chuan om puin afapa alai nat luat awang chuan amit tuya tla zoi renga sai hlum nu ma atak sa lang dukel ul te chu vokriak noi sakin athut chil chota fere san hun vela chuan ana zol pui te chu zia ve khetin do khara po chu aron meng pe vele ta amal chunga lo choi tu anu mitui tlamek choron mumanin kanu trabdu ma ta che engtik nia emo chuan zang khua alabung bu ve anga hetianga mi musit na hi kan tua reng bik lawang kan tan ni tha alo la her chuak ve emang ti in anu chu aron nem ve rewa pilian bi ki po chu lo nui lui sakin ni e tiro tai te engtik nia emo chuan kan tan ko la eng ve ma na
ipa khaladam se chuan hetiang hi kan ni bik lo tura sin le ti in angoi sui fanga chu ti lai chuan an sum mun chu ron ri thiap in an ina lo loi lu tur an omani ti a han riat chuan pilian bi ki po chuan amit tui chu a ru fai sunga kong khar chu ron in hongin bualung tlang au pa a ron lut zui lol mai bualung tlang au tlang khoma chuan lal thu pe kengin kalo chuang kai ni e voin ni tlak ma nge in bualung khwa hi lo chua sanang cheu chu ti ani lo zongin in ta na thalowang chu lal thu pe ka ni e khwa hi in lo chua san don nia aron ti tong maya pilian bikin a chan ma chuan a chuak zui le ngal daya har sat na le mang an na te hi alo thlen lak lo lai chuan phing philip chuak wang lai ang mai hian aron thleng zut mai thina van duai na te hi atop thei to don love moti mai turin a in ka pup cho zut to mai thin sia chu tiang che chuan pilian bi ki te nu fatan po be sei na eng om ve chun nakina chuan tia an lo thlir le an in hnem ve na ber an be sei na mei eng wa chuai roi khop thil dangin aron tlak buak zui le ta chu ani sia an din mun chungai tua chian pole an khongai thlak ting ni mai in alang an chung kora bi atleu lak loa pa berin aboral sana chumi nuwa mi hnuai chia le re thei bak ber tu kho kha in an ngai sak lovin bualung dai tama an nung ve tok ani pera chu takara kan khua an lo ti ve thin bualung khua atanga no chu an ni zui le ta sel bok net pilian bi ki po a in sum thei to ngang lovani a pasal ne na an mut na thin khumpui lama chuan tlan phein pon pui bo in orol chwa meu chuan atap homa ma se ta ngot chuan om zia nei chuang hek lo le an du emo du lovemo pem tura an in siam chu angai ta tho sia amit tuite chu rufain bualung kho chua san tur chuan a in siam zuita a chu ti lai chuan do khara mu po chu ron tho chuakin a sai ro kherle a sawa ve ipte chu aka apa ipte pui aro chuna chuan apa chem pui chu thunin kong laka an ei tur a zo tok om vel chu anu chuan a tira pilian bi ki chu a in phur bor velak boka mire thei an nia bungrua le thil dang han chom chiam tur an nei lem lo boka reipo in siam ngai lovin bualung kho chua san turin an kho dai lung do lam chu an pan na soita a khoi lam nge an pan dona khoi khua nge an tin zo nang ti po hre thiam lovin lung do mual chu an zo chimphei lam hoin an pian le murna chung ko kima tual an chai na le kan khua tia an lo chal ve thin bualung khua chu an hnung chon soita khoya nge an oma engtika nge mi hring mel an mu leang ti po hrelovin do khara te nu fa chu ngopui chunga ni sari zet an thang to pan tum lam le thlen tum lam po nei bik lem lova ngo chunga wa kwal an ni awangin bualung khua tangin engchen nge an thlen to ti po an hre hek lo ni sari zet ngopui chunga an wa vai nu chuan bualung khua an chua san laya ei tur an ken chua te chu an ei zo don ruai chu ani to mai sia pilian bi ki ngai tua na po chu a buai ve map khop mai chu ngopuya chuan an nu fadam kho chua na turin engtin tak kho sa sui se lang mole ani sari na chun pachang ni in van lai zol apal tlang don mek tia chuan oral khata kumin lo ti hriat tak mual dunga bulang hring dup chu an muta pilian bi ki chuan taite kal ro le tu khuange an ni kan hrelowa eng angin nge min lo don son don ti la kan hre hau lo na eng ang point min lo dong song se keini nu fa tan hei bak lo lia malung ngai le zual na tur danga om to chuang hlei ne mole hote iwa poroi amai te ang ti in
an ma mual dunga zaw lo lang lampan chuan an kal zui ta mual dunga chuan chukin koran kan pheya ora le lam muala kai phein lo chu an po phei zui ta fa wang bu that hun lai la vui chi si lo hun lai vel ani to nge nge a chu tia bu hring dup mai a han mu chuan pilian bi ki ngai tu na chuan bua lung khua an lo ve an nu fa theile theilowa an va ar mai tiat lek khamit thawang wangin o kan lo te kha eng tak ang ve to ang mole a han ti wanga do khara chuan kanu hun kal to le bua lung chung chang ngai tu in iril ru ti ha to su kan tan khua nun konga honganga nun thara bul tranin mi em zong khum lo mai la mi rual zong kan la pol ve khopang tia anu chu lo changin akum phu lawa tong kam pui ting le anu nem na thu a han chak chhuak thin chuan do khara chu akum en a in aril ru a pui tling hle ani ti ati chiang viau mai har sat na le hreom na in a ruala apa in aboral san ma awanga hun har satak aton te khan aril ru lo cher riamin arual puiten an put phak lo ril ru puitlinga put pha ta sok po anima na le lo dung chu zo chawin mualu lam hun rem lai thlam lo ding khom lai lam chu an pan sela thlam an thlen ma chuan thlama chuan mi an om nge ani ti an thoma tang po chuan an hre theya mel hriat lo eng ang mi nge an ni ti po hriat lo han po ngot mai chu pilian bi ki chuan a han hre thar le deuna ama ngei chuan du than tur dang an nei lo zia a hre chianga chu wang chuan eng po tok tura ril ru siam chungin thlam chu an thleng chho ta roya thlama chuan papakhat le a fapa do khara nena in rual tok vel tur mi panau pang hi an lo oma an pa fa chuan thlam hnuai lama mangkhong an lo siam meka chutia nu pakhat in phur bor lak le ahnunga mi panau pang sai ro kher kenga atak sadum wal thua mai lo kal chu lo mu ve thua in apa zok chu thlam hnuai tang chuan alo chuak ovata kha khoi lam khwal nge mo in ni chu le in phur bor lak boxia pem tur te po in ange kati a han ti dam thupa pilian bi ki chuan kapu khoi ram chung nge mo kan ron chuan kai ta khile ngo hnuaya ni sari zet kan wa vai hnu in ral khata tangin in lo hi kan ron mua kan ron pan top mai ni hi ti in alo chang ve thunga chu pa chuan lal sai bura khua then kon ram in ron dai lut me kani hi khoi lam mi le sa mo in nia ti in a han zot let ve le a pilian bi ki chuan kapu keini nu fa chan chin hi soidon chuan a thui viau mai ti a bul han tranin bualung kho chuak an ni dante ni sari kalta maya bualung khua tanga no chu an ni dan le no chu an ni chan te chu a han soi zar zara athu soi lai chu then kon pa chuan ngun takalo ngai thla in pilian bikin an nu fa chan chin a han soi zo chuan kha ifa patak sa dum wal thua kha in pasal tha fa pa le a thian ten an per na chu animo a han ti chuan pilian bi ki chuan heng lang theyami te hi apa in kan ina tanga ka fa pa aron huai chuan nu a an per na ania langlo lama among tama hian voili ngot an per bok ti in alo chang thuaya pural ku nga chu a chek tlak mai engma soi zui lem lo chuan ani tak chu eng po ni se ti hian min lo ngai chang ula kan rualin then kon khua choron chuang kai ve phot mai ro kan lal pa hne na ka huai don che unia a han tia do khara te nu fa chu thama chuan an chol zui taria pural ku nga hi then kon pasal tha te zinga mi ni in pami ze soile dam tup mai hi ania mi poi soi zonga a kho sak ma sak hi soi tur hia po an om mang lawang ti tur khopa mi nok sak lawania chu ti ruale ro chuan
ahun le ahmuna song mi huai sen tak ni in atluk a huai sen hi an om le don chuang em ni ti tur khopa pa se hel ani le thungsi afa pa tu na lova aron huai sabu ka ero hi chu apa mi zelet ling thok ni in then le rual akum rual puite zinga tuma ama ngam tu an om lova a ai u te po in adu lo zonga anti vai zongin sual ngam zel mi hi ania angam lo asual pui tum chuan ring takatap hluam chungin in lama pana angam lo bokhan hun danga alo ti buayemo adu lo zongin lo ti le sela asual le ngam thova tap chung bokin a ho le nge thin boka atong kam reng a phok phoroa a thian te po vau khar reng chi ani afa pami zia hi aparal kunga hian a hello po ani bi khau lova azil hau tak zeu nuwa afa pa zabu ka po hian ami ze thalo lai chu pai ve zelin thian te hau mai le in suala chin thin te po asim chho ve zela chuti chung chuan a huat zong le adu lo deu zonga chayemo thil ti tu laka emo chuan ala in sum thei meu lo thin ani chu wang chuan apa po hian kai hruai tamanga ani ti hria in a khoi local na po hian hruai bera aneya voin lama po na tho tu tul em om lem lo ma sela lo lama hian chuan kai puin lo lam thli thlai pa in mangkhong tham hualin an lo chuang kwal hi aloni do khara te nu fa chu tham chunga po lut lovin tham tlai tlana chuan an thungoi rana zabu ka chu tham chung lama chuan omin bela athil chuan chu vilin chem thei chuan a chem hlar renga reivak lo nuwa chuan phong ta thar chunga bane chum la khuvut vut choron choi chuakin pilian bi ki te nu fa ma chuan aron chopa nau panga thu chang trong kam moi hoi po man dan thiam lem lovin eiro a han ti mol topa tham chung lama chuan alut zui le tadaya bane chum chu pilian bi ki te nu fa po chuan an ei zui ve mai boka pural kunga po tham hnuaya chuan omrei zui lovin alo chuak chho ve le thuaya ekha bane te kha buka khan lo chop na chang cheu a riamo han ei zo ula kholam kan pan don nia aron ti dam le thuama do khara te nu fa in andu to ka bane an ei nu chuan then kon kholam pan chuan an in zui hota rin ai takin lova tanga kho in kar chu alo thui lua lova le langa fe nuam tok ve le ka hla alo ni awangin an rin ai ma in then kon kho chung chu an dai lut suita pural kunga chuan zabu ka chu han bia in buka in lama lo zuk hola kero in hei an ni nu fa hilal in lama ka han chuan kai puyange tin zabu ka po chu an in lama chuan akal tlang ta pural kunga le do khara te nu fa chuan then kon lal sai bura in lam chu an pan suita lal mual zol an chuan kai nu chuan pural kunga chuan lalpa lal in kan ron chuang kai done areme mo chu ahan tilang langa lal sai bura chuan pasal tharal kunga rol ani chia mai ka ti ron lu teu tia lo chonin lal ina chuan an chuang kai suita pasal tharal kunga hnunga ron zui tu te chu lal sai bura chuan ngun takalo enin kha khoi lam mi nge mo iron hruai lu tak le alo ti zata pasal tharal kunga chuan lalpa an mani hian an chan chin chu han soi ta jok se a tha ome kapi in chunga thil thleng te kha kan lalpa hi han hril to khai tin pilian bi ki lam chu a han hoya mei thaya kura kara chung le khat laina mu mal po nei lo tan chuan lal in chuan kaya lal ma thu han soi te chu thil kha tania chu wang chuan pilian bi ki chu azam hle ani ti a mela tang po chuan a riat areng mai chuta lal sai bura chuan kapi
muang tak khan om te khai i mela khan i ngai ngam zan lo ti alang reng mai ngai ngam tak khan om la in chunga thil theng chumin han hril ro le a han ti non le a chu tia lal sai buran a han ti ta ka chuan pillian bi ki po chu a ngai ngam ta dewa an nu fa chunga thil theng zong zong chu a bowa bang om lovin a han soi kim le tapa a thu mor bok na tan lalpa keini nu fa hian i khwale tuya nem nan na kan nei tam lo khopin karinga ma se mi wak vai khwale tui tia chal tur po nei lo kan ni ta sia remiti ani chuan i khwa hian min om tir la ti in ka han ngen ngot mai che ani a han ti zui nga la lal sai bura chuan pillian bi ki tenu fa chu a han en wanga do khara taksa sai hluma perna dum thua chu han en le vungin enge a thutluk na ni ang o ti a pillian bi ki tenu fa in hlau thong ang reng taka an ngai chan mek lai chuan nu fa lai nat om tak in ni chu mole tu na zong thamuang takin om ro he khua hian in omanga din mun chezok in ni awangotin tuma in an en dongin an en tleu to lawang cheu han ti muang ban charin pillian bi ki chuan lalpa kan lo me ti in alo chang thuaya amit tui parol pam chu a han hruzui ngala chu ti lai chuan lal nu chong chungi chuan do khara chu lo kovin lo nai te khoi mo i hiam chu ka lo en te ang ti in do khara chu alama chuan a han ko hnaya nau pang tora tan zong ana hle don ani hi ilai nat om mange o khoi nge artui ka han pe hial te ang che ti in a thowa artui an da khom na chu a han sen rak raka chuta artui pakhat chu han la chuakin do khara kuta chuan a han hum tira pillian bi ki chu amit tu ya lo tla zung thunga chu tianga du sakna o ka chu an lal chung kwa mai ni lo bualung khomi le sa te ka atang po in an dong ngai lo chu tianga lal nu mevin du sak taka afapa artuya han hum tir chu ani mei chelung no chuan atra pui lo thei lo ani beramai chuta lal sai bura chuan ole tikhan upahri mate in lama lozuk in ngat phot ula muang marin in le lo po natlangin kanla sa chun som don nia tlang au pa khan upahri mate in lama lozuk ruai ro khai hanti suin tlang au pa po chu athau thara upahri mate in lama pillian bi ki tenu fa chu akal pui zui tangala lal sai bura himi lainat nanga tak abi kin retheile pachezok te tuam hlom thiam takania chu ti rualin khotlang ta na mi tangkai pasal tha mi huai sen le tlangwal tlom ngai te choi moi thiam tak ani boka wangin then kon khua hi kho in lungrual tak po anni an tual zal nuna nuama mitin mai an zalen hala lal ro rel na tlanga mi an nei nun wange mo khotlanga din mun tha le din mun sang an lua ngota wangin thiaman chang ngai lova midik le digna adin chan zok zela wangin re thei zok te po ora be in an om ngai lo thu dik lam zel tran tu lalan nei miawa wangin tu ma in mi re thei le chan hai zok te dik lo takin an kho sak khum ngai lo boka then kon khotang mi pui te chuan tu khodang ma an ngai bik lo upahri mate ina ni sari don an kho sak nu in khotlang in natlang kovin pillian bi ki te in chu an sak zuita an ni nu fa om na tur lek zong in lian sak ngai hek lo chung rual chek in aya lian ora nuam satok takin an kho sa thei don ani ti a chiang renga khotlang in kut ruala in an han sa chu ni khata an pe ngal duaka in chung lam khoi ngai le mi pahna deuh an ni nu fa in an tho thei lo tur chen chuan an khoi man veka tuna zong mi wak vai le lunga na mun mu mal po nei lo pillian bi ki te nu fa chuan lunga na tur mun
in le lo khwa le tui an nei ve le ta hun le ni aliama pem thar nau pangti taka do khara chuan thian kom tur mu mal po anei lem lova khoya ma leng chuak lem lovin in lama anu bula chuan atom deuh chota bualung khua athil ton khan aril ru a hruai deuh bok net pona han chuawa han pon to ve te po chu chak viau ma se mi huat thu soi pal le mi du lo zonga khosak pal te a hlau boka wangin in lama om mai chu athang zoka zing khatero chu mi panau pang tanana na chuan sawa ve achak thu ve nganga niang chu anu thorwalin ma taka athova kanu tukin chu sawa kawa ve tiang ti in anu chu a han dila anu po chuan wa ve vero ma se phim khurla o mi poi soi lo zong zelin omitum don nia tin a han cha do khara po chu sawa ve tur chuan a chuak zui tangala then kon dai lung do lampan chuan chuak phei ve topin then kon dai le a che vel ram te po hi alakal ngai lo na vek ani awangin sawa omna tura arin zing ni chuakin a chun ma tur ram nia arin lam chu apan ve topa sawa te zinga tukhum vilik dokek kolrit le tuklo te hi nilum ngai na tak mayan nia ara an han tlan te po hian zing ni chuakin a chun thei na lam hi chu an bo deuh nge nge thin lungdo muala chuan liam thlasuin chua chong lama mual in khwa chuan a chuk thlasela konzola mong ke zara tamzet mai sawa in anlo tlan lai han mu chuan chu lam chu panin akunga chuan alon sui ngal thuaya chu mong chu sawa chuan anlo tlan na sakher mai aka kalon thlen hu chuan in siam remin sawa chu aper thum sui ngal pop popa mong ra tlan sawa lo chiar nuai kara chuan alian deuh chu thang selin tollot pahni vahui pahni le tulo pathum ngot aper thlaman to tia chuan chu mong lampan chuan thomaron omta thom chu alo hnai zela bualung khua a boina to dan kha herengin do khara po chuan mong kunga tanga chuk wat chu tha in a heta nuai lama asawa per thlak to sa chu chhar khom zung zunga ho mai tumril ruin mong nuai lama chuan a chuk thlasui ngala mong nuai lam chu sawa han chhar vel na rem takin alo thel hun boknet ol sam takin asawa per thlak te po chu azuk mukim thuaya mong kung bul lama bok chuan lo let le in ho tlang mai tum lai chuan pasal tharal kunga fapa zabu ka chu akung bula chuan alo ding reng to do khara lo chho mek a han mu chuan do khara chu iwa chhok ma om ve kha i per tlanual to ani mo kalo kallak lo to sia kan pahni in changdun mayang miang poi ti em han tin zabu ka zok chuan mong ron chan ve chu adil ta zok ma do khara chuan zabu ka chu han en wangin poi ti lo ve lonila tin ho alo tumril rozet to khania ma se zabu kan alo biak dan chuan azir em boka mong la chan zel chu achak lo bik po anilo bualung khua athil ton to awang khan mi huat thu asoi le pal a hlau mai zo khania zabu kanen chuan mong kunga chuan an lon dun ta akak rem laia chuan thu dunin an mazona mi per rem changa piang chu an per thum zui pop popa sairok her perla an thiam dun poknet mong zar chung lama chuan sawa mula leng chho chum reng mai ani asairok her atha pianga sawa thum pop thom lo chuak chun zom ngal zat zela wang chuan zabu ka chuan do khara chu a han mit mei ru dewa do khara chuan sairok her per zong alo thiam ngang mai chu ni in a per piang chu fu bik lo ma se a per thela tlem soka chu tiang reng a sairok her per thiam chu zabu ka chuan ala mungai hau lovani
fere san hun vela chuan mong tlan tu sawa te po chu an re sui ta duaka zabu ka le do khar po chuan chuk zai relin nuai lama an sawa per thlak sa an han char khom zet chu alo tam tham kher mai mong bul zola chuan an da khom hnuk maya do khar chuan zabuk tu per thak zok nge thliar han thei ani to si lova zat le zatin in sem top mayang tia a han rot chu zabu ka chuan nga nge zat le zatin kan in sem ngotang i per thak zat ka per thlateu lo alo ti ve thunga do khar chuan ani le i per thak zong chu la masala alo ti let ve khawa zabu ka tan savada khom teu zinga a per thak zuk than chua nal chu thil thei ni bi khek lo chuta do khara chuan kha wang kha na lom in za semang kati a ol sam ber zokang tin sawa an da khom nuk chu a in zat om vel chuan a han hai then phoka nang in khalam khaneila ke in helam hi tin sawa chu a ak zui mola chutia do kharan a han ti tak a chuan zabu ka po chuan nial zui big lovin sawa chu a ak zui ve tamol mola do kharan en chuan an in zui hota a sawa ve ipte puar loi khopa sawa a kho an ni poka phur taka kho chung dai lutin an in zone an then chuan zabu ka chuan do khar choi khama min lo ngak ro o kom thang lui khu kan zo don nia sangaman tur omna karia tin do khara kal liam tur chu a han au zuya do khara po chuan alu lo bukmatin an in lam chu apan sui feta a zabu kan in chunga lu ma sum muna tang chuan kapa sawa karon hon nem te mai ania o a han tilau lava pural kunga chuan a fa pa phei khai sang ve wa in chunga lo lut chu lo chon vatin khoimo engza chia nge mo i per thak le a han ti chuan zabu ka chuan a ip te a sawa chu a han bun chuaka chuata chuan vahui tollot tukhum vilik le sawa chi rang rang chu alet phung mai pural kunga chuan oho ani takhi mole iwahan hon tam ve o ti in a fa pahlim na chu thiam taka trom puin a han rik pui luta zabu ka chuan kapa ka per thak vek po anilo do khara nen lungdo mualami mong kha kan wa changa do khara sairo kher han per thiam zia mai chu a pera piang mai kha atlani in karia ke point ka per thlave teu thona ma se do khara khan ke a in a per tla tam zok dai kan chu nuwa atla kan han char khoma tu per tlak zong nge ti kan khe hang thei to si lova do kharan in zat sem mayang atia kan in za sem top mai a han ti chuan pural kunga chuan do khara chu no pang fel takani chu tia a fa pathu soi chu lo zom ve in zabu ka bok chuan choi khama kom thlang lui khu kan zo don cho eyang u a han ti chun som ngal sata pural kunga chuan tu thuan kan lo bar san dai to chelom nangma khan e ve mai ro luya chuan do khara nen bok chuan mo kalin tuma ti in a han sot lia zabu ka chuan ni e ram kala tam deu in zui hi ka peilo do khara nen kan ni chuan a tok mai a lo ti liam puata chobel lam chu panin cho chu abar ngal hong honga rei po e ma chuan kapuare ti in a tho nala lui kal chu a chak to hle ani ti riat takin a in siam ngal sung sunga apa nang hlai chem tere te chu a ip te a akin asa vahon po chu po sui tum lem lovin do khara te in lampan chuan atlan chuak sui ta ngala ole bung khat na chu ti khan a lo top ta reng maya bung ni na min lo ngai thak sak le theu don nia